ntawm no na. Ntawm no mas lub chaw, lub roob saum no, thaum los txog qhov no mas lub roob saum no ua lub roob av na. Laug ntswj no los mus sawv ib lub pov, tawm ib lub pov nyob qhov no na. Ces tej zaum pem lub pov, pem no nws sau ib lub chaw rau qhov no na, ntawm lub pov no na. Sab laug vij puag los mus zoo li no na. Muaj kab tsib thais tsis pom lawm na. Ces qhov no yog sab xis los mus li no na. Ces qhov no ces tsis paub hais tias xyov mus pem puas tau li cas na, tsam kev fab thiab ho tsis zoo mus thiab ces ua siab tsis mus na, lam nyob nram no saib xwb. Lub roob no yog thaum nyob deb saib lub no ces nws lub hau na, nws lub hau tiag lub no ces ntxim li yog tseem mus rau tom no na. Tab sis mas tsis yog yus phwb thib na ces yus tsis paub kev zoo na, ces tuaj mus nrhiav los kuj tsis yooj yim thiab no. Rau qhov tias thaum yus nkag rau hauv nroog no ces tsis pom qhov twg na, ces tuaj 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 ces tuaj tshwm zoo li no thiab xwb na. Ces los txog li qhov no ces saib ces ntxim li hais tias yog nyob li mus no lub no ces saib ces lub saum no roob av ces laug tawm lub roob kub lub pov hauv no na. Ces tej zaum ib lub me nyuam chaw poob rau pem lub pov no thiab na. Tab sis tsis paub tias mus rau sab tom no ne ho zoo li cas na, cia seb ho mus puas tau rau sab tod. No yog sab laug. Ntawm no yog sab xis los mus li no na. Ces saib li qhov no ces nws kuj ua ntswj saum no los, ntswj saum no kuj laug los mus sawv lub pov no qhov no thiab. Lam ua thaij saib laug caij laug nyoog ua si. Pib nkag ntuj no mas cua tuaj txias zias xwb na, tab sis mas thaum tshav li no los kuj kub kawg thiab na. Tshav kub kawg thiab tab sis mas ntuj no no ces cov cua tuaj ho tuaj txias zias lawm no na. Sawv ib lub pov nyob rau qhov no na.